Iwe, fokkun kinisou mwareiti Kot ren amwararen pwan kapasen Kot non kon ka ngingin. Kapachino won met pwan afanafanach non kon. Iwe, ia atun sipwene suki netipach, asamen netipach, me ekiekich, fan iten ei kapasen ach Samon, epwene iei fansoun an epwe tou seni brother ika nei achengicheng, Rino. Brother, seni ei fansoun. Iwe, pwan pwapwa Sapat ngenikich meinisin. Kinisou ngeni Kot ren an ei ran mi unusen auchea. Sa pwan tufich ach sipwe pwan chufengen. Me mwen ai upwe anneano ika atourau kapasen Kot, iwe upwe tingor sipwe kan kun ngeni ena aramas nepekich iwe sia kan kapong ngeni. Iwe kinisou chapur, me mwen ai upwe atourau kapasen Kot iwe mi wor ei poraus me nom ngang emon chon tumunungau. Nupwen fansoun ua nonnom fetan, ua churi osukosuk, iwe ua tonong non ewe kanopus. Iwe ua kan kunu ngeni chienei kewe, ua kan pwata ke nom ikei. Ra pwe ngang fori ei mettoch mi pwan chok ngau. Iwe, ua kan pwisin ekieki, ua upwe ne tou, iwe ua aier seni met ekkei ngang fofori. Iwe ua tou, pwan niwiniti chok met ekkewe ngang fofori. Nge ikenai iwe kinisou ngeni Kot pwe non Jises Kraist iwe sia tufich non mettoch meinisin. Non poraus ei nan, iwe uchuri kapung me won ei fonufan. Nge mi wor ei kapasen Kot a aiti ngeniei, a men anoninen ngeniei. Porausen non an ewe ranin kapung. Non omusano me mwen ach sipwe soposopono pwe akkom iotek. Semei Kot mi napanap non nang, ua pwan kokkori itom mi pin mi tekia non ei fansoun. Non om we ran mi wesewesen pin, kinisou ngonuk Semei Kot mi napanap non nang. Non iten Jises iwe upwe tingor kose mochen kopwe pwisin fang ngeniei noum Ngun mi Fel pwe epwe pwisin afanafana minne om kapas, mai ngang upwe chok anneano nge en kopwe wisen afanafana. Kose mochen kopwe fang ngeniei ai upwe tufichin ai upwe tongeni anneano pwe itom epwe ningono nge esap itei mai. Non itom Jises iwe ua ani tingor, ua ani epinukunuk pun non en iwe sia tufich non mettoch meinisin. Amen. Non puken Daniel sopun 7, wokisin 9 ngeni 10. Upwe tingor ika ka pwan wor noum Paipen iwe kopwe pwan suk ngeni, nge iei upwe anneano. Ei kapung Daniel a kuna non attan, iwe me akkowan non ai ua akkanneani ei kapung. Iwe iei met ua kuna me non, era, nupwen ua chok nennengeni, ekkoch nenien motun king ra nom non nenier. Ewe emon a fen nom fansoun meinisin a mommot won efoch me neir. Ufan kewe ra pwechepwech usun chok snow. Iwe meten mokuran a usun chok nimochunun en sip. An we nenien mot a ngetenget me taian. Me taian kewe ra ngetenget ren ekkei. Iwe wokisin 10 era, iwe ekkei iwe ekkewe ngeroun aramas ra nom ikewe pwe repwe angei, repwe angang ngeni, o ngeroun me ngeroun aramas ra ukuta me mwan. Iwe, ewe kapung a poputa, iwe ekkewe puk ra sukuno. Nge iei met ngang ua kuna me non ei puken Daniel ika met Kot a pwar ngeni non attan. Ngang ua kuna nge use kon weweiti. Iwe pwe tipei nge non ewe fansoun Daniel a kapas fan iten ewe osunien ewe atun, iwe pwan fiti fengen me ekkewe aramas mi tipis iwe repwe tanang iwe ra no kapung me mwen mesen Kot. Nge ua pwan nennengeni pwan kakkaton pwan ei kapung a pwan mak non puken Pwarata sopun 14 wokisin 7. Iwe a aiti ngenikich usun ach sipwe asamonu Kot me pin ngeni pun an ewe kapung iwe a fen poputa. Iwe ina met a nom non ai ekiek, ua nge menni ena kapung non na fansoun. Nge ina era ngeroun me ngeroun aramas, pwe tipei chok nge met meinisin. Nge mi pwan wor ei kinisou ngeni Kot pun a aiti ngeniei non puken Ewin Tesalonika sopun 16 wokisin, omusano, wokisin 4 ngeni 10, Ewin Tesalonika sopun 4 wokisin 16 ngeni 18. Sia mochen pwan fitiei me suk ngeni pwe sipwe pwan nennengeni ika epwe menni ekkanan aramas ra ukkuta me mwen ena nenien motun king. 16, a apasa era, aramas repwe rongoch mongungu mi fokkun nouomong, pwan nouen ewe chon nang mi napanap fiti tikken noun Kot we rappwa. Iwe ach Samon epwe pwisin feiti seni nang, ekkewe mi nuku Kraist ra fen mano, repwe akkom ne manaueta. Iwe kich ekkewe mi chiwen manau non ena fansoun, sipwe chufengen meinisin non ekkewe kuchu pwe sipwe churi ach Samon fan nang. Iwe sipwe chok nonnom ren ach Samon fansoun meinisin. Iwe iei met Paipen a aiti ngeniei, ua nennengeni, ua sinei pwe mi chok kumuno ekkewe repwe uta me mwen mesen Kot. Pwe Paipen a pwan aiti ngenikich pwe ekkewe chok re mi nuku Kraist, iwe era repwe etta non kuchu. Nge ekkewe mi tipis, iwe repwe chok nonnom fonufan. Resap tongeni tiketa nang. Iwe sia pwan nennengeni non puken Pwarata, sopun 20 wokisin 4. Wokisin 4, a apasa, iwe ua kuna ekkoch nenien motun king, o ir ekkewe ra mot wor ra angei ewe pochokun pwe repwe wisen apungu, sou apung. Ua pwan kuna ngunun ekkewe ra fen ninnino, pokiten ra angang, aronga fetani ewe mi ennet Jises Kraist a pwarata me ewe kapasen Kot, rese mo pin ngeni ewe manmwacho are niosun we, rese mo pwan angei esisinnan we. Esisinnen ewe manmwacho won chamwer are won pour. Ra manau sefan o ra fiti Kraist ne nemenem non ukukun 1000 ier. Iwe ina met a pwan aiti ngeniei. Nge ua nuku pwe ekkewe aramas ra fitata Kraist, iwe ikina ir ekkewe ra uta me mwen mesen Kot, nge ra pwan fiti Kraist me nemenem non ewe ukukun 1000 ier. Nge ra fiti Kraist me apungu ekkewe re mi tipis. Iwe sipwe pwan nennengeni pwan non puken Ewin Korint sopun 6 wokisin 3, usun met a pwan aiti ngenikich. Iwe, Ewin Korint sopun 6 wokisin 1 ngeni 3. A pwan apasa, ika emon neimi mi wor an foffor ngeni emon, fofforun fitikoko ngeni emon pwin, souneng, pwata epwe tongeni feino mwen ekkewe soukapung chon nuku. Nge ese feino ngeni noun Kot kewe aramas pwe repwe apungu. Iwe era repwe feino ngeni noun Kot kewe aramas pwe repwe apungu. Ru era, ouse mo sinei pwe noun Kot kewe aramas repwe apungu ei fonufan? Iwe ika oupwe apungu ei fonufan, ousap pwan tongeni apungu ekkewe napanap mi kukkun. Ouse mo sinei pwe sipwe apungu ekkewe chon nang, iwe sia tongeni apungu ekkewe mettoch non ei manau. Kinisou mwareiti Kot ren minne a kapas. Sia pwan nennengeni pwan non puken Pwarata, sopun 6 wokisin 15 ngeni 16. Iwe iei met a pwan apasa. Iwe ekkewe kingen fonufan, me ekkewe samon, me ekkewe meinapen sounfiu, ekkewe mi pisekisek me ekkewe mi pochokun, pwan meinisin aramas, ekkewe mi fitikoko, pwan ekkewe mi fotek, omusano, ekkewe mi fotek, pwan ekkewe mi ngaseno, ra opono non ekkewe pokuo, me fan ekkewe achau won ekkewe chuk. Ra kori ekkewe chuk me ekkewe achau, oupwe turutiwom o pwonukemi no seni mesen ewe emon mi mot won ewe nenien motun king. Pun pwan seni songen ewe apanen sip. Ewe ranin ar song mi eniweni a fen waroto, iwe io epwe tongeni u ngeni? Iwe pwan saingonon kapasen Kot, sipwe pwan wau non puken Non puken Luk sopun 21 wokisin 24 ngeni 26. Iwe, iei saingonon kapasen Kot sipwe annean ngenikich. Iei, iwe a wesewesen murinno ach sipwe, aipwe pwan apasa an epwe pwan apochokuna ngenikich pwe iei met sipwe pwan nennengeni ika sipwe pwan tumunu fichi non ekkei fansoun. Pun usun met puken Pwarata a fen apasa, a fen pwar ngenikich pwe ewe ranin kapung iwe a fen poputa. Nge met sipwene witiwiti, iwe sia chok witiwiti an Kraist epwene etto iwe a ngenikich emon me emon niwinin ach foffor. Iwe ei a men auchea ach sipwe pwan nennengeni ika sipwe pwan kamochunuk non puken Luk sopun 21 wokisin 34, era, oupwe tumunu fichi pwe ousap kon ekiekin chok kametip me un o osukosukakemi ren ei manau, pun oute serengau ren ewe ran usun eu ser. Pun epwe fis ngeni aramas meinisin won unusen fonufan. Oupwe mammas o oupwe iotek fansoun meinisin pun epwe wor remi ewe pochokunen pwe oupwe tufich ngeni ekkewe mettoch repwe fis O ami oupwe uta me mwen ewe Noun Aramas. Kinisou ngeni Kot, minne kapasen Kot epwe pwisin angang non netipen emon me emon kich akkaewin ngeni, pwan tori kich meinisin. Kinisou. Kinisou ren amwararen kapasen Kot a tou ngenikich non ei kinikinin fansoun. Iwe, pwan ekis soposopono chok ren echo kon, special kon, pwan pwisin seni nouch ei chon aporausa kapasen Kot. Nei we kurere, ika ian ekuna ren nei kewe osewei. Ifa. Usara, ese tike uberare wei. We. Kire chok neire kitar. Chok kire. Usara bu, ese tike ube, no, me reita tike ube. Nei kewe rese kan anisiei ne atorau. Minne om kapas, epwe aiti ngeniei ai kasoro. Upwe useni ngei ngeni Ngun mi Fel. Pun ua ngas ren om wechen. Upwe useni ngei ngeni Ngun mi Fel. Pun ua ngas ren om wechen. Pun use tufichin ai upwe angang non angang ngonuk, nge wor ai nukunuk non itom Jises. Pun use tufichin ai upwe angang non ai angang ngonuk, nge esap wor ai nukunuk non itom Jises. Pun ita tipei non ai ua sio ngonuk, nge usap nus ren apwangapwang. Maing Jises, kopwe anisiei pun usap niwin non ai angang ngonuk. Maing Jises, kopwe anisiei non ai angang ngonuk, pun usap niwin, pun use tufichin ai upwe angang non ai angang ngonuk, nge esap wor ai nukunuk non itom Jises. Pun use tufichin ai upwe angang non ai angang ngonuk, nge esap wor ai nukunuk non itom Jises. Kinisou. Iwe fakkun mwareiti Kot ren amwararen an kapas a tou ngenikich non an ran me nouch ikenai. Sia sopweno me tingor nge sipwe kouchinuk won met kapasen Kot a tou ngenikich non ei fansoun, ika ei ran ikenai, kouchinuk won. Awewe ita nge sipwe fakkun chechemeni, sisap monuki. Iwe, iei soponon ach fen ngeni Kot, sipwene chok pwan ekis sopweno ren iotek seni Sia iotek. Kinisou ngonuk Semem Kot mi napanap non nang ren om tong me kirekiroch. Iei minne aua pwan tufichin ai pwan chiechi fengen tori i. Kinisou ren om fang ngenikem am pochokun me am nikitu. Kose mochen upwe pwan tungor kopwe pwan sopweno me tutumunu emon me emon am nupwen fansoun am aipwene pwan no fesen. Emwenikem ngeni emon me emon non an epwe feino ngeni nenian. Kinisou ngonuk Semei Kot mi napanap non nang. Iei ai iotek me ai tungor, ua iotek non itom Jises. Amen.